Ready? Gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da sa gama da ni ni da sa ni ni da sa ni ni da s